Kha le guai tuni tulaitakin a minthang vangvang US a inn leina dingin a summet kiamvai tawmcik khat gen leng ut hang ei. In a, tua summet pen a beisa kum 3 sungin a a niam penpen dinmun ah hong tungin a tulaitak bang hileh, percent a met percent 6 nuai phial ah a tung cih thei hi. In news khempeuh ah kigen kawikawi, kigen kawikawi in a mortgage interest pen kia hi, kia hi, kia hi cih vive news khempeuh ah za hi hang. In tua hi in a, a diakdiakin a hih summet a kiat tak ciangin a koici danin kituat hiam cih a tom thei pen in a gen ni maw. Gentehna in a nang i inn summet pen tulaitak na piak pek 6 le hamu ci ni. In tua khit tak ciangin a na sum cian lai pen teng 3. I sum piak ding i kum a cian lai pen kum 25 in tuat sin ni ci leng, a kha in tuat leng bel kha 300 bang maw. In kha 300 bang a cian lai in tuat ni. In tua leh refinance bawl ding i tak ciangin a tulaitakin a na piak pen pek 6 le hamu hi in a i upmawh in a pek 5 le hamu ciang bangin hong kia ci ni. Tua ahih leh i a balance pen nang i piak ding na leibat lai pen teng 3 a tawh kipan ding maw. In bangmah cash in cih zong om lo ding, cash out cih zong om lo ding, hih dan lian mah in en sin ni in a. In a cian lai zong a kum zong khel se lo ding, kum 25 mah hi ding maw. In tua hi in a kha in zong kha 300 mah ci ni. Ang i summet lakna lender pawlkhat ten bel a kha a kibang lian hong hihsak lo kha ding maw. A kha tawm zaw ding maw, tam zaw ding khat zawzaw maw. In pawlkhat ten a phal lo. In tua in tuat ni ci leng tulaitakin a i teng 3 pen pek 6 le hamu a met tawh hileh kha simin a summet pen bangzah pia zen i hiam cileh 1625 kipia. 1625 kipia in a tun tua pen pek 1 hong kiam hi zenzen leh, 1% hong kiam hi zenzen leh bangzah hong hi ding hiam cileh refinance nung a taklam ah 1375 hong hi ding maw. In a hih i summet vekpi in i lei tak ciangin a, i pay off ciangin a summet vekpi i piak pen bangzah hong hi zen ding hiam cileh teng 487,500. I pay off ciang maw, i pay off ciang tua zah a met bekbek pen sum lu a pah nai lo, a met bekbek pen tua zah. Hi in a tua pen pek 1 kia in a tu in a tuat to hi leng bangzah hong tung ding hiam cileh teng 412,500 hong tung ding maw. In tua pen i a kha in a bangzah save i hiam, bangzah phatuam i hiam, tua pek 1 a kiam pen kha khat in a bangzah phatuam hiam cileh 250 phatuam in a, tua ciangin a a vekpi in total saving ci in a i pay off tak ciangin a bangzah hong nuamtuam ding hiam cileh 75,000 bang hong nuamtuam ding maw. Tua hi in a hih pen a tomkim pak a i et hi in a, tua hi in mai ah bang hun ciangin a refinance huai hiam. Tua khit tak ciangin a break even ci in a i refinance na closing cost pen kum bangzah ciang a din leng refinance huai hiam cih mai ah gen beh lai ni maw. Lungdam ei leh.